I bácan crocaí gnúh, Gaeilge Coiste na Gaeilge mar chuid Chumainn Lúthchleas Gael, Feachtas nua go na Gaeilge Corcaigh Cín. Mar chuid an feachtas, din for fógaí gara hafad, le ceradis na himórí is an ráta sa tír, agus iad ag spreag an phobal go na Gaeilge Corcaigh Cín. Crail fan na fógraí seo ar na scáilán mór I bácan crocaigh I réan Pádraig. Is iad Mark O'Shea ó Chiarí, Joe Canning ó Gaillimh, Ciarán Kilkenny as Bala Clia, agus Níl McKee ó Gón Gael atá le feisnid ar na Físeáin, agus iad ag léirú a daciíochta don Gaeilge. Trú táchtach dom Chumainn Lúthchleas Gael agus don tír mars is himbal má de féinúireacht na tíre agus sé ar tanga náisiúnta so tá an bráidir agus an passionar é Léirithe. Well, tá Gaeilge an tá áit do is sé Gaeltach me agus tá tradition mór Gaeilge in Gidóir so bhhair mé cainal suas. Tá an Gaeilge a hábhachtach agus tá mé géirí ar a hábhacht. Má híon dín óga imreoirí Chiarí agus imreoirí Lúthchleas agus tún an áil agus an Gaillimh Feachtas Gaeilge stoilm go spreaga sé sin iad son chun Gael an Labhairt mar a dúras sé ar tanga dúcha sé agus stoilm chóirún ar fada I Labhairt. Tá mé vír a crothú go cheangail idir na cluichí agus an teanga agus mar dúchanstig Labhairt leis le hirsóirí sig tá nar bhí me Labhairt le páistí scoile dearan gánaigh bhfuil cheangail ar scoil náisiúnta, cluichí náisiúnta agus teanga náisiúnta. Is rud na dúrtha é a cheangail sin íanamh agus tá míad na gánaí géirí crothú go féidir le duine le beag gánaí Gaeilge Labhairt.